Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Selain adanya puluhan peserta didik nang terjangkit penyakit skabies atau gatal-gatal, ternyata kondisi bangunan SD Negeri Alalak Utara 3 Banjarmasin, Jalan Alalak Utara, Banjarmasin Utara, jua mengkhawatirkan. Bangunan nang mulai miring ini membuat khawatir pihak sekolah karena bisa saja terjadi hal nang kada diinginkan wayah peserta didik sedang belajar di dalam ruangan. Selain adanya puluhan peserta didik terjangkit penyakit skabies atau gatal-gatal, ternyata kondisi bangunan SD Negeri Alalak Utara 3 Banjarmasin, Jalan Alalak Utara, Banjarmasin Utara, jua miring wan halamannya mulai tahantak. Bangunan nang mulai miring ini membuat khawatir pihak sekolah karena bisa saja terjadi nang kada diinginkan wayah peserta didik sedang belajar di dalam ruangan. Selain itu, atap bangunannya pun mulai terlepas hingga sangat membahayakan jika di dalamnya terdapat aktivitas peserta didik maupun guru wayah proses belajar. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir lawan Prima TV usai kunjungan ke SD Negeri Alalak Utara 3 Banjarmasin baisukan Senin 21 November 2022. Politisi PDI Perjuangan ini pun menegaskan dari hasil pemantauan terdapat sejumlah ruangan nang mulai miring, tentunya sangat membahayakan. Ditambah letak sekolah tersebut kada jauh dari bantaran sungai, sehingga jika banyu pasang maka banyu akan menggenangi halaman sekolah sampai ke dalam ruangan kelas. Akibatnya sebagian halaman sekolah mulai tahantak wan rusak. Saut Nathan Samosir meminta Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk segera membenahi sekolah-sekolah nang mengalami kerusakan serta dilakukan secara merata, supaya kada menimbulkan kecemburuan sosial antar sekolah nang sebagian letaknya di pinggiran kota. Jadi memang ada beberapa hari kemarin kepala sekolah menyampaikan ya keluhan lah. Nah, jadi tadi kita cek ke dalam ruangan, ada beberapa ruangan memang yang sudah miring, dan kalau naik air pasang sudah banjir karena kemiringan tadi, termasuk juga dari apa namanya, penutup sengnya pun sudah lepas. Tapi ada sesuatu yang lepas mungkin di apa namanya itu, di bawah lantai. Itu yang jadi keluhan daripada sekolah ini. Nah, yang kedua juga batako yang halaman juga sudah terhantak. Nah, mudah-mudahan dengan adanya kita lihat seperti ini, nanti kita coba koordinasi dengan Dinas Pendidikan untuk bisa memperhatikan sebelum adanya masalah baru dengan adanya kemiringan ruang sekolah itu. Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Nuryadi, menyatakan belum bisa melakukan pembenahan pada kerusakan bangunan nang miring di SD Negeri Alalak Utara 3 Banjarmasin, lantaran sebagian lahannya diduga merupakan milik warga. Padahal pada tahun 2017 lalu, Dinas Pendidikan Banjarmasin sudah membuat sertifikat terkait lahan sekolah tersebut, namun pada kenyataannya sertifikat nang dikeluarkan justru dianggap pemilik ahli waris kada sah. Sehingga hingga wahini lahan sekolah nang terletak di kawasan padat penduduk ini, ujar Nuryadi, masih dalam status sengketa wan kada bisa dilakukan perbaikan. Ya, pertama untuk kemiringan memang sudah kami monitoring. Nah, yang kedua untuk yang terhantak karena itu kan di tepi sungai, hampir dengan sungai, mungkin saja abrasi sungai itu bisa ada. Kedua, ya sistem yang dataran rendah tempat di Alalak itu kan tiap pasang banyu juga Calap situ, Pak. Berpengaruh. Nah, kendalanya untuk Dinas Pendidikan di situ tanahnya itu ada mengklaim masih ada ahli waris yang mengklaim. Nah, padahal itu di 2017 15 itu kita sudah membuat sertifikat tanah itu, namun tidak diakui oleh keluarga. Nah, keluarga, kebetulan keluarganya ini sudah kita sarankan kalau memang itu memang tidak disetujui, ahli waris masih bisa berhak, silahkan aja ke pengadilan. Nah, sekarang sampai sekarang ya ahli warisnya itu ya tergantung tentang apa, finansial atau tidak, bagaimana, ya tidak. Cuman apabila kami ingin membangun itu dilarang oleh ahli waris. Berarti itu kendala di situ, Pak lah. Kendala di situ.